Ziumei chaeng lon trap mak tina he. Ai! Morning. This is the riders team. Today we are heading towards Mandiu from Nriangluang. We just get down from the off road behind us, if you can see. We finally met the main road to get down to Barak. Hei the, bih huay ding khou tat kaimei a kiu thu kiu mak e. So we will be going to the left hand side. They say that this will lead us to Barak. One of the off-road we made on the way. You can see this is not easy road. Good thing. Yeah. It's thick, the dust is thick more than a feet. Wow, wow. Mr. Ton is already ahead. He also carefully riding. Ai. Yano mak khe, yano mak khe, pou ram mi seng a. Tina ho, ran mai he he tho. Mo pu lun ni zalo. Khelo India. Ui, ui. Grapher pu kaphay siap kai khang sw e ki ho. Skillful driver de. Hui pu ni sui zang kuay ta ka the. Mister Livingstone hin ta ho khou sw bammei ta. Gari phay pat da gua, gari dung pat da gua na ta bam tuang en te wa. Dui ntauh zi pu. Engine mazai khou metlou tu ti tu how gay pan thu. Hei the. Tawa. Hei thou rap thu ni thay mak kha. Pu da kan the. Kha pu ni padam the. Mister Livingstone crossing the river on the way to Mandiu. Oh, this is just starting point. I don't know how many spots will be there, such kind of challenges. Kai da di khat tu thu. Zeng du. Acha, single handed ram khou. Single ram khou. Hai thu rat si. No de, no de. Zeng a. Kummei ram thu lungc mak guay, guay ta ni appreciate sw e. Lungc bammei kiu tei ga de, kei mi tat kar kamei ni nai da di a. Ta ho opposite side of the hill pat ta the. We are approaching now toward the Mandiu, the destinations for today. Off-road ting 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 na kahaw dat. Tun tun na tini gay hak dat. Yen to. Au. Ati ram khou mei se tan kini. Diwi sama ram khou. Au. Hei, mei ni Mandiu ta ni mei the, we will be meeting again there. We are following him because he knows the road. Ziu mak ge, ziu mak ge, ziu mak ge. We are. Mara iskari phung ta bam ta tu. Di noi. Highway gay kham mei pat ta guat. Khudan rui chaloumei chaeng guay ta da guat. Ithuak ta riu da guat. Bibuk ta riu da guat. Nimei ta tow da guat. Ai, ai, ai. Tau how bammei lun di kum e thu katung tung ni kum the. Mei ke bam gay ze, chaeng suang khou gay de, tu dal khou. Rui kamei chaeng mei ta riu the tau a. Hei, highway sw de na. Highway rap de hei. Ziu ram khou ni chaeng khou na. Atu khe. Ri thau puni thau sui si ding e. Au khou nang thu kapin ta bam e. Si. Atu pavilion swna nunga si dong bam ning the. Ra ra khou thuan kalou na sw e. Hei de. Ta khou cham ti lamei chaeng lui mai de the. Riu da san the, pou kai tuang e. Zingmei chaeng lou na bam kiu de. Tan de, tan de. No worry, no worry. Tan de. Kapu e kazaeng maek tha da kum san the. Nai lum pat ti na. I think this is shortcut, that's why we met again. We meet again. The highway over the blacktop road. Mister Ton, kani kai kani ko. Sen ni kiau no ko. Re kai ma tu. Ko ko tu man tu. Tu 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 ni tu. Oh, kai te han pap la. Sai ni hau da ma. Mandiu e tha khwan ni na ta ni. Oh, slip kai si ni na. Mister Livingstone ni tu kai di. Hei ha. Highway ta tau dan hai. Oh. Lung kan de. Rama seng kan de. Kahuan luan tu ni the, sei seng ai. Ning, ning na the ga hak ta. Ning, ning na sau sau leng ta. kan e. Ai tu ne ku thina na. Post tu ni. Ai tu na kale men tin kha ding lang ding siam ma tin the. Hei seng a 65 degree, 70 degree elevated sw tin no. Tin na thuk kung mai ke. Tewa, rider tu, ri, stop ko ke. Atu ko kung na la ni. Ri, kutum mo bitua. No he, no he. Ring he. Tiu na jam o, tara bak he. Kaidam de, kaidam de, thuyu. Ai. Tuan mai. Are, okay. Tuan mai nang ni thuyu bu tuang tu. Oh, rest. Nang tuang ni one ni ha. Ka tuang one. Ring the. Ring the. Ring the. In venue there are the obstacles. Nai ni san tha lam ada san the. Oh. Thang pe ke tau siam na sa bammei chaeng di khang na. Ding o. Ayo. Oh. Khat ti ku kan tha. Oh, I think this road is the way that will lead us to the ceremony venue today, marriage ceremony venue today. We are just waiting for these trucks to pass. Once done, we will move ahead now. Na pasan the tu na. Ding da ri thu. Ani kiu mong ton da san dia. Ki ho tun. Tun hum but meng alung ai mai de. Kala tuang kiu ding ho ran si tu. Hum nen de. Ai, kara te. Put, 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 put ta kan na. Tang pa tini thama kaluang a. Te ho kaluang tang he Mandiu kaluang a. Aniu hei tabui thu tat tanglou ni cho thu thay mak khe. Mumei changzay pou mousi ruina aniu ta lit sw bam e. Hei a lu ganv bang khou. Khou kai lu ganv khat e. Mei tat tat thu ta bam ni the, nai ta bam e ki. Thu thu tat tau ni chu thay dat mak khe, Mandiu kailuang the, mak gayna thaylou nuh mai. This is Mandiu kailuang. Mandiu kailuang la khou highway pia the ya. Way to wedding residence. Ilou ding e si tun na ki ho. Kum ni tuang na kla tarua. Bau ge thai. Kheu pok kini. Pani ni ta na he. Lak kai da ri the. Orange Festival gudani ni gudazi ni. Truck ni nai de, truck. Dera de. Danger de, zau. Ui, dui sai bam nung dui. Water supply de kamei a. Mister Livingstone also coming behind. Oh. Mera me tena ha. Link nai mi na ni, si power nai mi na tena, swam ja he. Kalik pakan di e. Wedding venue a. Kiau tu kiau mak ning e. Apou ramei. Bai pa tu sam kai the hu ba kai tak na di he. Mei nzian e, kaluang a. Nai ni su, su ni su. Takan tiam tiam, kha lu gang ni bi tuang sa. Truck ting bam na the. Thang di tak kan di ro hei. Oh, ku kan de, su da pasan thu. Mei tam sa ki taru. Hon na wang te. Sai ni tabam gai. Betel nut thau bam ni hei tun ki ho. Oh, rakai thanai bam the. Sai wedding venue hei khou the. Most probably this must be the wedding venue for today. But we are going to the Kaibang kai. Pai kai tuang Kaibang kai. Oh. Ana, okay. Ri ni pada dia. Step by step on, okay. Oh, ai kai ding, nang ding nak do. Ma ding kani khwan de bam de ki ha. Finally, we have reached the destinations and we are going to park the bike here and headed toward the mess or venue. I don't know. Riu ma wa ding ti ya. Mami a, aziu ram khou the aniu a stop swna selfie la bam tuang e. Hei a, aniu guang damei a, thau rui na, rui na. Mandiu. Mandiu tana guang dat tuang e, ta wa returning journey to Nriangluang. This is Aziuram entering point. We are just taking a selfie. Thank you. Gonna continue. This is Barak River. Wooden hanging bridge. Iron hanging bridge. Jatra movie kya bana khou hei ta kaleng. Suni sw ta kha kani. Kumna swlou kham ma ta khou hei. Nui de. Pa de.